Buen día mi gente, el día de hoy nos vamos a dirigir hacia el río Coaque, que vamos a estar realizando una actividad de pesca. Pues como ustedes sabrán, estamos en tiempo de invierno, la página se trata de pesca con arpón, pesca submarina, entonces no se ha podido realizar un video. Y pues como la página misma me está diciendo que tengo tiempo que no subo un video, entonces el día de hoy nos vamos a dirigir. Como en estos días no ha estado lloviendo y ya estaba haciendo sol, pues entonces yo pienso que el río ha de estar claro, digo yo. Entonces me voy a dirigir hacia el río Coaque y vamos a estar realizando la pesca allá. Y sin más nada que decir, pues empiezo a grabar cuando estemos en el punto. Llegamos al punto donde vamos a realizar la pesca, pero como pueden ver, para pescar con arpón está muy turbio. Y pues he decidido pescar en otro lugar. Ya no pescaré aquí en el río, sino en un pequeño estero que hay aquí. Pues, aquí, como se pueden ver, no está tan claro, pero sí se ve algo. Y entonces pues aquí mismo voy a realizar la pesca, en este pequeño estero de aquí. Unos pequeños bagres y pequeñas tilapias y viejas. Y entonces pues, como no la puedo coger a todo con el arpón, vamos a realizar con la atarraya, a ver si es que caen. Como pueden ver mi gente, no podemos coger nada porque realmente está, yo no sé atarrayar, sé pescar con arpón, pero no se pueden coger. Estas puras así las vamos a estar liberando. Miren lo que pudimos sacar mi gente, un camaroncito. Y pues como podemos ver está preñadita. Y entonces la vamos a liberar. Esta de aquí pues sí la vamos a llevar. Esta de aquí no. Esta de aquí sí. Este camaroncito de aquí lo conocemos como mano piedra y entonces este de aquí sí lo vamos a llevar porque esto parece que ya no crían más. Bueno, estos no crían más, un poquito más nomás, pero igualmente lo vamos a llevar. Vamos a ver si le pegamos un atarrayazo allá donde se ve la corriente.
se dieron cuenta, se fue mal el atarrayazo. Bueno, así es que me salen, pero ya que se puede hacer. Entonces vamos a ir más arriba, porque no creo que salga nada. Vean mi gente, como pueden ver, la gente por aquí en el sitio pesca con catanga. Ya digo, aquí se coge harto camarón, pero con ese aparatito que está ahí llamado catanga. Como pueden ver, de carnada le ponen maracuya y pues que hay bastante camarón. La venta de camarón. Aquí venden los libras de camarón a $4. Y pues ya digo, en este esterito de aquí es que cogen la gente camarón. En el río de allá afuera que lo enseñé, que les mostré antes, también se coge bastante camarón. Sino que allá, en el estero de allá, en el río de allá, perdón, en el río grande, está bien turbio. Y pues aquí está medio claro, porque no está del todo. Como pueden ver mi gente, la primera que se agarra con el arpón. Mi gente, aquí logramos sacar una vieja, otra vieja. Y como se pueden dar cuenta, tiene 2 tiros. Antes se lo pegué aquí y ahorita se lo pegué acá. Mi gente, ahora les voy a mostrar lo que apenas cogí. Horrendo saquísimo para más de 2 viejitas y esa pescadita. Estas 2 son cogidas con arpón. Y estas pequeñitas de aquí, sardinas, no sé cómo. Bonguilla se la conoce. Y el camaroncito también con atarraya. Gente, sin más nada que decir, pues damos finalizado el día de hoy. Y pues nos vamos a retirar. Porque ya no se dio nada. Ya digo, sin más nada que decir, nos vamos a terminar retirando.